Ini aku pegang kalau ini dentista kalau ini dua ini tempat beli kayak media takno belena hambai singki jibi fama karono kai thanai 2 din nisika je khwai tulese oruto eta gar accident lai mane auto bai malkhum canter ungla yei tulasi kongni jara kai phaine no kibil tongnai sini tulasi elaka ni Robisharan chu Manik chu gawama runung je bororok 4-5 jona accident ngai khorosana thina paijaka Binigar Robisharan no je onak chudri gana obin nok layo boto jagano thikya ngetai oro gabangma bisma baijak khagla bekrang baijak mane bukhungni kuno tap baijak gawama tanduk thaikya sini sar sabi asama mari kaplaing thana ji tabu Bidhan Sabhani biroधी dol neta sar Ramesh Devarmani hami thang nai di ni suna rohoi sing angi je sabi asama mari president yang dara Congo party ni koi district president sing phailai bono nai sing sarni loke subani sarni tagi Mumbai sing suba khane bangai da dam naite sing phailai garo pa khorok busu sak dera ma to already jibiwa oro agartala paisa be 8 jon keu nogot 3 jon nogot thangka taote 5 jon kok padu maya borokdom ko jemo to driver খুব সিরিয়াস ngete buri khoroksa bo খুব সিরিয়াস দুজন buri mang bisiba ei khoroksa hangkai sini sampah hawar ni bong arang ni charjona a khoroksa bisima pura baiye mane kono bini yakune tong bo saisi mali amo ha obostha rok injar bo jaga accident mare bo jaga accident ma khoi ro chuna tolawo thunani mongkai tamo thunani mungla thunani mungtum tu mo ang jibu miar thangka mia pungo miaro bini hasum bini miaro ko kastongka ang jibu pungo thangka ite je sari gobo sini khoini ukilong no talangjai sarkar ukilong talangjai insurance tisune bebar tong je thineni bini busambang ni tong masa 11 pori tong tai chela masa engkai class 7 no gobo boyes buri pra 30-32 bosor borok thijaka kono mia hai keno sen doto sini sane daga musaro mes daga mumbai sini aro ba haino sini ukil tu tangai bono line ke sini accident jeng mane abo kai busu gari accident khabo saka sen jak khana ma engkai borok khaini phai tong mani tolai sikogo kaisanga kai yang tolai sikog je Tibri road je khoi ro thang dongo mukhamu kingka tai ke cha phai mane sen khana ma kai tinta gari je auto mai kadar kai thangka bo thutai bai omo hai ngai khana ta